Adage. Iwe ndi kulimbana nako walimbana nako. Nkhani ya Baddie. So far ukuona zoti nthawi imene wayambira iwe kulimbana ndi Baddie. Ukuona zoti pali kusintha kwina kulikonse. Tikati kusintha ndi singaite kufusa. Sungaite sokundifusa fuso lineyo. Akusintha anthu miyanda. You know? Yeah. And even my inboxes, both Facebook, TikTok, even WhatsApp, there are full messages and what akuthokoza kuti ayamweni ife bali zinthu zina zoti mangopanga ina siti maziwa ina tinakagwera muzimenezo koma siti maziwa my photo maziwa ankhula zinthu zichi ife I say we many souls are being saved. Okay. Okay, tikambinga nena zona zoti no ukunena zoti anthu asintha kweti koma don't you think kuti no you have done too much like kuti mwina anthu akamapanga kuti mwina na ubwera pa live yako amangova Baddie don't you think kuti anthu atopano seriously cause okay tendinene ni chilungamo cause munthu afuna ubwera pa live yako mwina kaya afuna onera video yako they will see iwe kukamba za Baddie musiye ize chanja amati ndakusokosera nkulinga utamva of course okay? Of course asene sindikamba za anthu hotelo khawukhawu ndimakamba zinthu zambiri yeah you know maziwa anthu ndimati life is spiritual tiri kuthupi koma life is spiritual of life ini ndimene machitika ku spirit yo then imazapanga manifest kuchani so zambiri zimachitika ku uzimu kucha anthu ambiri nangasima swa uzimu tilibe. Alright, ngati panopa iti tingoyerekeza unena zona zoti okay fine si walangiza kuti tentisiyeni za ngati ziza mablesa chanja don't you think it's high time kuti napa pano mwina apange invest mwina okay apanga kale za mablesa azuzo kale eti uku mablesa akapatsa ndalama eti akagona nawo mablesa awo mapeza zoti mwina apatsaka 500 ndikameka mwa apangisa kuti azipanga zinthu zosavuka as you know wapangika zinthu zambiri mbi maskando achitika ambiri eti ndabwere ku maskando inde of course ine nimaona ngati kuti mwina nona kapanga ku inspire ndi iwe mene unayambira ngati no zimene umapanga zojambula zichapala anthu ene nena zoti munthu wankaza kuzopanga zimene do you understand that at least utamuuza ko munthu kuti ine nayamba mwakuti edi unena zoti okay ine nayamba ndi chakuti mutapeza kuti mwapanga ichichi azikhoza kuthandizana rather than kuti muzingopeza kuti muzingogona ndi azikakukhwimirani maziwa kumawe kuna sezi nthu zokuvuta. Yeah, of course. Utaone pano magraduate ambiri angokhala ni madegree awo angola madegree na kuchambuzi pa madambuzi paja you know chito zokusowa kumalawi chito mavuta kumalawi kuno anthu ambiri satha kupanga realize potential yawo kuti kodi ne what am I good at ndipange ku invest kuchimenecho panopa ndikuvuta kwa zimenezi ndi malawi amene akuvuta anyamata basi chimene akuona iwo nchoti shortcut is a money pali basi shortcut imene ungapanga ndipo sene ndimakhumuda kwambiri machidule tingona zoti ndirama sapanga chogona 10,000 chilungamo iwe ngati siwe makaniko there is no way ukwena uzipanga ndirama chogona ali sama ndipo ndirama zotero zimakhala ndama zotembereredwa of course yes iwe tapanga ulotatu ndikuze panopa ukapanga interview atsikana amene akulimbana ndi azibambo okwatira ola azibambo amene amango apasa ndirama zaulerewa amango agonawa utati ukaone nditakuza kuti mwina 99.9% okay tingoti chakuno onseso ndipo palibe amanga kuti yaphindu lero akupasa 5 million uone mene mathira ndrama imakhanda make ngati yampweya ndrama zotembereredwa zoti simapanga nazo chaphindu okay umazonse chimene napanga noti ne kwambiri eti panopa eti zinthu zimina so makolo athu kapena tinene zoti anthu amene ali tili nawo surrounded ndi amene akumalekera zinthu zeti tingoyese zonena zoti awa mesa ana maskulu amakhani ma hostel umaziwa eti amapita umakakhala okha ku ma hostel chani komano pala anthu ena umabisala ngati ana school amakapanga nawo sumakakhala nawo ku ma hostel kucha panopa weneyo ndaona atsika ambiri achoka mmakomo mwawo panopa akukhala ku ma hostel kumakalipira ku ma hostel kucha ine mukuti mwagula chani cholinga atazikakhala paika iwe you don't do anything kwa basi foni mwina anapeza kambambo kena kake ndikameka kwalipira mwapasa ndrama umona kuti okay mbambo akamandipasa ndikagona naye akundipasa mwina 300,000 ndikuzikhala pa makolo sinima masuka bwino panopa atsikana ambiri okhala mahoso ena kuti they are not even going to school koma basi foti anapeza azibambo ena ake kuti kwatsikana sakuzota azibambowa chilipo chimene amachipeza mwayiwo ango akhwimira akuabera masogolo kumaononga tsogolo basi for temporal pleasure mbambo lera akupeza akupasa 500,000 iyo sikuzoti imene jayo iweyo
akangogona nawe akupasa 500 you don't know kuti zimene akuzitenga mwa iwe zija akupanga mamiliyoni anji iwe ngokomedwa nka 500 iye akapindula kwambiri. Okay, langizo langa ndili kwa anthu amene mmakhala kuti mukuonera mukuyang'anira mahostel ainwaka mahostel ine chimene ngapemphe ndichonena zonena kuti kumahostel kuja ngati muzilola mtsikana okuti akukhala yekha wachichepere pemphaniko ni ID yake muone kunena zoti ID yake ikuonetsa zoti munthu yuda ali pa school. Pemphanikoni kuti muyankhulane ni makolo mumve kunena zoti mwanayo ali pa school kapena ayi. Musalole mwana wina aliyense wamkazi amene akuoneka wachichepere sakupanga kena kalikonse kuti akakhale kuma hostel yekha. Izi zikuonongana. Tipange chonchi. Moyo ali samazipangira yekha. Of course. Ndira kai. Ukuti aine yakewo azona kuti ma IDs. Azona ma ID akamalo forge zimenezo. No, sanga forge your ID ya ku school. Iwe. Ya ku school. Panopa. Sizingatheke. Anthu kuli ma Photoshop. Anthu athopanga meko kakapanga laminate kama ngati ka ID. Iwe ase anthu akupanga zinthu. Chimene nganene panopa ali ese moyo ndo wake. Mwave? Ine tono kuti ayankhule ni makolo. Ana omwe atha kupereka nambala ya Blessa kwapasa ayankhule ngati kuti iwe ase nobody is safe. Mwave? Atsikana tupanga zinthu. Chisankho ni mwini wako. Chifolo umuze ntsikana okay. Akalowa hostel mwa kuti andi ma hostel ambiso amapezana ma Blessa omweyo. Okay, azansemo jamwina ngati mwana wawo. One kuti ayankhule ni makolo. Mwana apereka nambala ya Blessa. Kwa Blessa ayankhula ngati ni mwana wake. Ino mukhulupirira bwa. Then why not confirming ndi ku school? Kuti no ku school mena akuzira. They are doing business azipita so maschool azikafusa kuti mwana wa ukuziwa akapanda kupanga zimene zozo nde kuti tsogolo solana ulikuonongeka komanso iwonso ali pa chiopsezo atapezeka zonazo kuti Blessa iwampanga chipongwe mwanayo within ku hostel kwawo chingachitike ndi chani mesa iwo they will answer maziyo ma hostel ambiri usalola kuti azimuna azipita ku hostel of course ana jama kumana ndi azibambo apanja azatengera ma apartment atampangira chipongwe kunjako kenako ndikuzathera ku hostel uku nde kuti hostel safusidwe kuti chachitika ndi chani mesa iwo nde kuti akuyenera upanga so explain ino Blessa amakhwimira atsikana okay ngati timakamba nkhani ya Blessa pompano mene tinamva pompano kuti anampempha ntsikana kuti apereke timauji mtake tima 11 take something like that ndiwe mimi ndikambe atsikana ndima kumvera nisoni sindidana nanu koma ndimaisa kuongolelani njira chifukwa ambiri inu zinthu zimangochitira mujimbulimbuli nanga sindimani nakali maso auzimu anthu alibe so sangadziwe kuti kodi inu ndoyipa olino cha munda Blessa ine Blessa ni maziwa ine ni Mulungu wekha Blessa ndali odalitsa ni Mulungu wekha why are we giving these and we power these evil people why do we call them blessers satana atana kutembenuza zinthu Blessa ni maziwa ife ni mu now nkhani ya ntsikana uyuyu tisambise ntsikana wako Nzuzu University amadeta ni Nigerian anayo nthawi yake yandikira kuti azipita kwawo we don't know kuti ndrama mazine kuti koma amampanga spoil omwana uja umpanga spoil kwambiri up until inafika nthawi yoti Blessa anampempha mwana uja kuti ase ndifuna one favor basi mesa uma ndikonda ni makukondani okay can you do me a favor ino ayina madume chimene ndikufuna ineyo ndifuna ukandidulire makutu kamena kuti mati makutu all right hold it like there okay guys, this is Nansanganya, you're with me Rachel and Ken muzowa kale pa Nansanganya amene timachitireti timakhala tikusakaniza zinthu wakumva wamva osamva asamve panopa tikamakamba zinthu timakhala kuti tikukamba zinthu zimene zikuchitika ndi zinthu zimene zikuyenera kuti zipeweke ngati uli ndi khutu mvetsera ngati uli kuti nokufuna upange choice ndi chako koma ukabwera ndikunena zonena zokuti ukhale ndi mind jonena zoti awa mwina akuyankhula zinthu zosakhala bwino ndikukuza nde kuti suzamvaso ife pano tikamakamba tikukamba chimene chikuchitika ndi chimene wewe ukuyenera kutani kuti upewe so let me continue with the story okay inapezoti Blessa anampempha mwanayi can you do me a favor mwana oti amampanga iyo munthu oti Blessa kumabwera makupasa dzindrama dzambiri pa school kuonera ngati iwe junken iwe oti zimakuyendera zinthu ata mwana atapita kwa wana kalingaliratu in the end okay anamuzoti akadule ma 11
kodi paja ndikufunse wefuso ma 11 amabwera bwanji kwa mkazi amabadwa nazo iya nasanganya weza munasanganya ma 11 amabwera motani okay fine amabwera munjira yosiyana ina mayuza zachikuda ina mayuza vaseline ni mmene munthu amatana amayuzira ndi zinthu zoti zitati zachoka zimabwereraso no sangabwerereso it's ndi thupi wanimvete ndi thupi ndi zinthu zina zoti no basi makhalu basi okay inali miyambo yakale pano pasiti mamveseseti imene inali miyambo yakale yazima yakale imene amakhulupirira anali ndi zikhulupiriro zawo koma it doesn't mean kuti mkazi wina alisi akuyenera upanga zimene zuzu imene inali miyambo yakale imene imachitika koma nyamata pano tena amanatu amene ujatu atsikana nomwene so masekana even ma social media akuti alika manude awo koma zokoka analibe sizomwezo mmapangazo atsikana of course nabwe umene kumaliza nkhani iyi bwanji titheke bwa ndimalize nkhani iyi titheke ine ndikuona ngati titheke educate a girl child ndisiyeni ndikambezi fine ake agweraso mzimu ngati zimenezi so blessa akumpanga spoil mwana akumampasa zindrama zambiri mbiri this time around akumpepa ora send funa kandi undidulire zokoka zako ziwiri undidule sizimakhapo ziwiri mudule zokoka zanu mzandipasi mwana wapita ku hostel ukazi kwailingalira akuti zimene amandipangira spoil atawa let me do chimene yakufuna mix ndimamukondaso mwana ara nakadulatu zokoka zake ziwiri kuzimanga kana azimanga patisho kapate anakuma nenkuluja anakampasa zokoka zija nkuluja chongo mpasa zimene zija nkulu anatusa 3 million malawi kwacha kumpasa mwana uja mwana anabwerera ku school kukambira business pakampasi mwana uta akunjoya muzuwa kale makolo atumiza mwana ku school akulimbana na Nigerians wadula zokoka zake wakampasa Nigeria wakampasa 3 million mwana akunjoya pakampasi kenako Nigeria anabwerera kwawo ku Edo State kumacheza bwino after few days phone ya Nigeria inasiya kugwira wamudula mwana pano ukusana zidula nyama mabala atu nde mabala samapola kutupa mabala atolo chala ichichi cha kumapeto ichichi kuchilowesa kumene osakwanika kulowako nde mutaona kuti ndekuti kunatupa adiza serious nawo atanapita panzuzu hospital baja anakampaka biopsy anapeza kuti anamweza maya anapeza kuti si cancer koma mabala angu tani angu kwetikabe munthu ali mululu ndipo atsikana inuyo niwo wasanule atsikana inuyo alright ine chimene mwina chimene ngathe kulangizapo nkhani ndiyovutirapo edi chifukwa chonazo kuti pano pantsikana yonalesa kupanga chinthu choti chinthekere kuti atani apeze ndrama ngati ukuona zonenazo kuti iweyo ukukanika kuyenda ndi mabresa why not trying kuyuzako njira zokuti uzitetezere chabwino ngati akukanika kuziletsa kuti apite akaende koni mabresa ine sindili mbali sindikubakira wanimva sindili pano kujaja mmene iye akupezera ndrama zake ndili pano kungomuunikira uyu girl child kunena zonenazo kuti dziko linaipa kuli matenda edi kuli kansa ya khomo la chiberekero kuli HIV AIDS kuli ma STIs ena ndi ena edi girl child akuyenera azionera zoti njira imene akuyuza iye kuti no apezeke zoti akapeze ndalama ni njira yolakwika it's better apite kuchipatala ngala kukanika kuziletsa choncho apite kuchipatala akatenge njira zakulelera komanso apite kuchipatala akatenge makondo bola aziyuza komanso apite akayezetse dikira keno usanditseke apa bedi kunoko kumalawi kuno kunabwera zinthu zokuti anatipatsa mwaulere edi ngati njira yolera ayi anatipatsa yaulere njira iyi ya makondo muyiso anatipatsaso yaulere njimozimozi unoya zonena zoti no ndi njira yakulereti bola apite akatenge zimene zuzu komanso sindikulimbikitsa onena zoti no mkazi amene ngati ndamuza chonchi ndoti apite basa zipanga zake za baddies wamva uhule ulipo tinaupeza ndipo mene timabadwa tinaupeza uhule we can preach kuyambira lero mpaka nakayaliti ndizonena zokuti munthu ngati mutu mwake mukuyenda za uhule sangasinthe and God knows we are trying edi God knows you're trying chifukwa iweyo nthawi zonse ukakhala kuti uli pa live yako umakhala kupreacha zitizo zimenezo zoti mtsikana atani asinthe amene amafuna kusintha amasinthira pati amasinthira pompo chimene tingamuze girl child ndikunena zonazo kuti ndrama yako imakulemekeza ngakhale upezeka zoti upanga ka business kako ka 100,000 ukupeza pa profit ka 5,000 pa tsiku ni ndrama yako ikukutani kodi ikukulemekeza ikusiyana ni ndrama imene iwe izikupatsa mpungwe izikusowesa mtendere tinene zonena zokuti ndrama ija munthu mwina wakupatsa 100,000 koma akukuza zonena zokunena kuti ujambule maliseche yako utumize wamva
at the end of the day munthu uja wakuuza zoti utumize maliseche yako uja akukapanganso business yake kwina ku business yake uja akalandira ndalama 2 million yeti nde unene zonenazo kuti mwina suna mtumizie maliseche iye amene amayembekezera ndiziyamwapezeka zoti akupangaliki ndeyo akapangaliki maliseche yako aja iwe ndi amene ukupwetekeka girl child wamva girl child uja akupwetekeka chifukwa chonena zonena kuti nthawi imene iye azafuna kuti akwatire sazapeza mtendere chifukwa ino zoti manude ake aja apangakale liki wanimva apangaliki and munthu wakuchimuna tingwereke zoti wina alisa makhala wakuchimuna iwo ngasangasidwe unena zonena zokuti brother wako akakwatire mkazi onena zokuti manude ake analika kapena paliponse ndi waona china chilichonse chimene mkazi ali nacho usangalasidwe anayi kunena zoti ine mulamu wanga sungasangasidwe nayeti ndeti muunikire mkazi ngati amene kunena zonena zokuti izi sizinganditengere kwina kulikonse yeti aganizire kunena zoti atapanga ka business kena kake kuti iye kakhoza kumpindulira kuti azipeza yekha kuti ngono zoti kaya umakonda kumwa mowa upita kumowa kaya wapeza ka profit kako kamene koko akasunga ukayika pena pake upita kumowa ndi 100,000 kumowa kuja iweyo ukaspenda ndalama yako umaliza palibe yonse amene atakufunse ungotenga transport yako uzipita kwanu koma munthu onena zoti wakampeza kumowa akakugulira mowa umozi akakuzuza usiku wonse wakakuzuza usiku wonse wakupasaso chani wakupatsa matenda ndio uli ndi kachibweziso kamwana kakang'ono kanyamata ndio ukakapasiraso kanyamata kaja waona ndio upezeka kuti ukupha nonse pamenepo ndio kuti mukutani mukufapo at the end of the day muzikupeteketsano makolo ameneno akulimbana nani kuti azikulipirani mafizi chifukwa ana ambiri amene akuthawa ndi ana kuti akuphunzira school masiku ano amene amapanga za mablessawo ndi amene akuphunzira in the name of my iPhone wanimva in the name of my BMW ine ndimshine ine nzangayo aziwenso zoti ine ni matani imachita bwino fake life mwina ine ni makhala ndiname zoti ni makhala kuma ding dong akufuna kuti no amsangalase wina wake kapena no apezeke zoti na zoti no apange please mwina azizaka apase pressure azinzake unnecessary pressure wanimva ngani yake kumayenda ngati choncho ndayankhula kwambiri chifukwa kuti zikundipweteka zimene zikuchitikazi iwe unaona kuti zikukhala bwino ndisiye nanenso nditokote musandipange interrupt sindikupangani fanikamba ine mumandidula pepa nayamba ijayi mwandidula ndapepesa nde zinthu zonse zingondithawa sopano sorry mwakamba mundiwalisa okay ni makamba ya girl child kunena zonena zoti za atsikana amene sangakwanise kusiya za mablesa yeah azikatenga kumundi njira zakulera makondomu something like that inuyo munthu sanaberekepo akatenga kulera ifaya okay munthu sanaberekepo akatenga kulera masiku anoeti kunabwera njira zimenezi kuti no mtsikana azikalera chifukwa chonena zonena kuti mimba izi zosayembekiza zikungobwera mosazwika bwino ngapoti panopa kumandowa fa panopa atsikana ambiri panopa ndikuuze sakopa so edzi sakopa matenda ina aliwonse chimene akopa pano ndi mimba basi waona so yo kutaya mimba alibe nako ntchito koma ndizopsa kuti utaya mimba kuchotsa mimba ndikuopsa sakuopa of course akuzopa kwani macheza ndi wina ake ndacheza ndangapo ama pharmacy ana kuti business imene ikuyenda kwambiri panopa ndi ama Viagra mwadziwa Viagra mwadziwa yeah mwadziwa ndikuwadziwa ndikukanika kunena to apapa koma ndikungoenda kuti ndikuvomere ma oso kwadziwa dai ndikuwadziwa chabwino ena ndi ma emergency bills zomwe zikuonesa kuti panopa anthu akugonana kwambiri wave girl child to amene girl child nde chimene chimaopsa atsikana tu samakhala say when it comes to zogonana nazi iwe bless abwera kupasa 5 million yeah akuze angobwera kuti sakufuna kuyuza kondomu iyo umukanira iweyo weka tangomva bless afuna kugona nawe afuna kupatse 5 million waimva amount yo tangomva weka amount yo 5 million wanimva 5 million imene ikamabwera weka so ike question mark this is 5 million I say 5 million singangobwera overnight munthu kungotenga 5 million kupatsa ukwenera zokuti umfuse kaye uzifuse wekha mumtima mwako kuti koma 5 million imene iyi kubwera kwa ineyo 5 million ikubwera ndi zingati 5 million imene singangobwera paulere 5 million imene yo ngati ikubwera ndi kuti ikubwera ndi matenda ikubwera ndi zinthu zina zake zoti wewe sukutani sukuziziwa ni ndalama yonena zokuti blessayo waigwirira ntchito imakaini fanda yankhula atsikana atsikana ambiri panopa musama khali ndi pressure
mukamaona atsikana anzanu ma social media akuwera magalimoto abwino, akuwera zindege, akuyuza mafoni abwino, akugona mmalo abwino, moyo akona kuti akunjoya. Ambiri panopa atsikana akumanamizira tima small business iti. Toyika maneos, topoda, kumadaba kuti iwe business yako yoyika maneos yopoda. Ungakakwere nayo ndege, kumapita pa uruka nayo revenue kunja. Koma umaziwa business olo yopoda yo ya maneos kukhaza kuti munthu uli nayo serious. Ndiye kuti ukhoza dukwena ndege uli nayo serious. Awawa ina ukunena zokuti akupanga dikira ndikupange ga grade dikira ndifuna ndipangire ga grade akupanga yopoda yanu mukunenayo. Wakwera ndege wapita ku Dubai. Yeah. Iwe yopoda ukwera ndege kumapita. Yopoda yakira nene sindi kumulimbikitsa dikira omveti. Yopoda mwakwera ndege kupita ku Dubai. Ya yopoda ija it depends kuti no makeup yake wewe kupanga ya mtundu wanji. Kupoda komwe kuja munthu amatha kubeza ko 200,000. Kupoda komwe kuja. Ma nails tikunena kuti munthu amatha kuika ma nails. Patsiku ngati kuti atapeza zoti mwina nawo kupeza mwina anthu 5 or 6 9,000 ma nails kumanja kokha. Komanso kuzizo kuti anthu akaika maneoziwo akweneraso ndrama yemwe atenge akaudeso zinthu uzichoserapo soyoda atizichoserapo soyoda komano munthu joka mapanga business apati kumuunikira girl child uyu girl child wina akubisalira zakeyu tentimusiya ndamene tikudana naye tikumusiya koma tentimuunikireniso girl child uyiza maneos sitikufuna sitikumuletsa chifukwa chonena zokuti mumaneos muzophoda muli phindu komano akuyenera kuti iye agwiritse mutu wakewu agwiritse ntchito mutu wake aganize kunena zokuti okay nditaoderatu zinthu chifukwa umanena kuti ukamapanga business uode zinthu zambiri kuti profit iso itani ichuluke wanimva usapange zonena zokuti ngati wapanga business jamwino wapindula wapeza kaya 200 ndiye kuti unyamukeno kumadununu uziwa kale pa tsikana kuti akangopeza 200,000 mtima umakhala uli papapa akandiziwanso ndiye kuti azinzake fake life ndiye kuti kumadununu wapita kumadununu kuja ukapita iweso kuganiza kuti kumene kuchoka kumana ndizotani ukaledzera kwambiri ndiye ukhale kuti mamwamowa akaledzera kwambiri akakumana kumene kuja ndi munthu wina ake amene amafunitsitsa atachita naye za kusaweruzika wanimva ndiye kuti kumene kujaku akamabwera ndiye kuti abweraso ndi chani waononga ndrama yake komanso wabwera nditi matenda koma atsikana pano akumapita kumowa kuma blues kwanuko iyo chimene maisesa yo angokhala ndi ya transport wanjinga osati so taxi yopitiraso yokha angokhala ndi ya taxi amene yanjinga yopitira ku blues ndi yamowa umozi ndakagula mowa uja akakhala minula tautije angogula mowa azingoenda nawo mabala muja kusaka anthu oti atani mabaya style amene akuiza unopa atsikana ndi imeneyoyo one kusoza atsikana ambiri amene amapita mauti ni manena ina ambiri amakhala transport yopitira ndi yamowa umozi the rest zimakachitika konko kunoja kumene amakumana kono ndi dziphe no pano atsikana you are not safe. Somehow we are not. How are you safe? Are you safe? Ukakhaza kuti ukuziwa iwe chimene uli somehow we are safe. Okay, enough of this my blesser my Baddie Chani enough. Ndalangiza wokumva wamva akakhala osamva ndiye kuti sanatani sanamve chimene neni ngalangiza atsikana amene wawa ngati mukukanika kuziletsa ngati mukuona zoti njira zimene mukuyuza inuyo zukanikani kuti mukwaniritse inuyo zimene mukufuna pa moyo wanu mukuziwa kukatenga makondomu mukuziwa kukazetsa choyambirira ngati mufuna zoti muzipanga ma blessers zimene zo challenge yezesani kodi iri mumasiku ano makiti umaziwa makiti a bless ukhoza kunchallenge oti amwene ite ndingoyezetsani niyo mwina mungofuna zinthu zoti mwina no iniyo tisangalale kapena chani komabe muzo kuti yezetse uziwaso kwambiri akhoza peza kuti bless ayi mwina no alibe koma akakali nako chifoti kakujampa kakupita uko waniva matenda atakugawa ndi ana timene titi ne bless ujaso akumakweteketsaso wa pa nyumba ndichoncho akapeza kuti wajampa muja akamakampatsira mkazi pa nyumba ne mkazi akamakaziwira ku skelo wayembekezera akamakamweza kumene wanimva wayembekezera afuna kuti akapange no njira no zoti no akakwere skelo akatani kumene kujako chifoti Malawi imapanga zonena kuti ngati nzima yali woyembekeza kwenera atani ayezetsekayi ndakayezesa kumene kujako mapeza zoti mwina nzima ijo wapezeka ni matenda at the end of the day akabwera ku nyumba kuti amfotokozere nzibamboja sakumamvesesa chimene amagwira point unena zoti ndoti mkazi wanga akumatani akumatuluka wayola zoti brace ayo akumapanga zachani za ana zija sinanga amakaona kamwana kanthetale akakande kuti sikangatani singakhale ni matenda ndoti mkazi wanga ayo akumandiyenda njomba ali pa nyumba ndende akumusiya mkazi uja akuti uyuyu ayi
zimene sizikuonongesa azimayi pakhomo pamve kwanawawa anayi tanandira masuka ngachogona sonapanga chogona azibambo ambiri mablesa mukunenawa ambiri amakhala kuti ndiokhwima okay chabweraso china mutu chimene ndakhala ndikuwuzidwa Chani mablesa ambiri amakhala akuluakulu chimene amafunayo ni magazi a anawa akamagona nanu muja amakhala kuti iwo aja akuzipangaso renew simungaziwe it's something spiritual amakhala akuzipanga renew and azibambo ambiri okhwimawa amakhala kuti vinazika zawo amadziwa kuti mamuna wangayi kuti tipange sustain chuma no wonder atsikana ambirinu olo apeze kuti blessa mkazi wake wadziwa zoti nimugona ndi ujeni wake salimbana nanu amangokusiyani fo madziwa chimene iwo aja kupanga ndi anawo amawalira anatu ineyo wanga amandipasa ndalama makuti mukufana inu ndipo izafika nthawi kuti mufuna kukwatiwa izakanika basi matsogolano nanu munabesa muzakanika kukwatiwa ndi imavuta anu kuti upange trace kuti luti yoti zinthu zanga zindivuta pano inachokera pati ukuyiwala kuti unagona ndi wina wake anakubera tsogolo mbuye muja. Alright, guys, tathana nayo iyi ndinansanganya mukuziwa kale imene timachitira pano ndili ndi VJ Ken mukuziwa kale zinanga njira obwereza sansabwereze. Alright, tikambepo so pa nkhani ina yake zachitika pompano nyamata uyu amene wazikhweza azikhweze fwa yani okay uziwe zimene zinachitikira anapeza kuti anali kuntchito eti ali kuntchito akapanga ma sales eti wapanga ma sales ake wapeza ndithu mpukutu 2 million wakuntchito osati wake wakuntchito panimva wazayiwerenga 2 mita ndi ambiri ndalamayi apa ndingotani ningophika nzeru wayiphika nzeru sopano wayiphika nzeru nyamata wazaganizira chindege avieta ayichulukitse ndalama ija ifike mwina 14 million zumatheka avieta imatheka ngati yoyo ukupanga eti ukuganiza mwanzeru eti usanena zoti uyigwirisire ntchito ndalama ya mwini wake ukuyena kuti ugwirise ntchito chani ndalama yako wapeza zoti walowetsa ndalama ija kwa avieta chapita ndakuyena kuti abwerere kuntchito akapereke ndalama imene watani koma imene yoto singakhale triple bet itu triple bet anthu akumadya honestly oyine mendo yankhula nchi ndini zanga izi sizo ndingukamba zaboza nzanga anadya 2.8 million avieta triple bet wagula so iPhone 14 muzimaliza uyiziwa sonkhani imene ndiwiziwa so it's only ine mwina kwinako koma ku triple bet kumene muona ngati anthu at least koma we are encouraging you guys kuti muzima betting osamabetera ndrama za office ndrama zimene zili zoti za phindu muzibetera zokhazo zimene mulibe nazo zoti zopanda ntchito zenizo ndezobetera okay koma noti kuti ndrama imene nene ndilole ndimalize eti ndiwo bizoti ndrama ijo itani wayidyetsa iyo jo chimene anaganiza choyambirira ndikuzimangirira 2 million sungapange compare ndi chani ni moyo wako and moreover the guy was a graduate ndeta panga ngagrade ndrama imene aluza makolo kuti amukuze ni ndrama imene amulipirira school kuti afike pamene popo makolo anayamba kuwerengera kuti no apapa iyamba kubweza zake ati samala pamene niyo akaganiza zoti akazitani akazimangirire guys tiyeni kuoni tiziaganizira makolo amadusa munjira zowawa pali makolo ena amapeza kuti amapanga mpaka ti ma business ta tomato ena ukakongola kumene kuti akulipirire school iwe ukatenga moyo wako chifukwa chokuti chinthu chokuti ukhoza kuchisofa eni kuntchito chabwino anakakuchotsa unakatha kupeza ntchito ina kaya mwina anakatha kukumangitsa unakakhala mwina ti masiku tina take ukumwina makolo akuthamangathamanga achibale akuthamangathamanga akusonka wanimveti pompo panopa betting achinyamata kutidya kwame mazuwa ndimene mana kuti achinyamata ambiri chochita cheni alibe ntchito zikusowa chani so iwo amaona kuti okay iwo sangalimba ambiri kuti mashuga mamisama apezaso chimene amaona iwo bora ndipeze 10,000 ndilowese ku beti ndikamenya avieta kuti iwe pali tima business ting'ono tomwe achinyamata awo angapange koma chifukwa chonena zokuti imanena ndi seko imene wewe ukuli nayo seko imene wewe ukuchuza ukamachuza seko usachuze seko imene ikusokoneze mutu wako eti pala anthu ena ake iweyo nomankha kuti awawa ndokuti ningocheza nawo nthawi iyi ndathana nawo pala anthu amene umacheza nawo za serious umaziwa pala anthu ena ona zoti ucheza nawo azingokukambira za mowa
unachezako ndi anthu ena ake okuti mwina wapita nawo kumowa eti mwina no chimene wazikamba moyo mwawo azikukamba samowa sakupatsa kwa idea nenso koma iwo zawo zikwatani zikwathekera koma suwamvolo tsiku limodzi akupatsa idea ina iliyonse unazoti iwe ife timapanga chonchi i business ipanga chonchi nawe uzitani uzitolere yedi mwina umathaso kukhala wachoka kwanu kuja sunaje koma makanika kuti umpemphe nzako uja ndrama chifukwa chonazo kuti umpemphe sakupatsa chimene iye apange akugulira mowa wanimva azinzako amenewo umaina kuti wadule sakupindulira iwe ukakhala ni nzako akupatseko business idea kuti aiseye kuzowa chani iwe tapanga yapa zandikumbutsa ndini nzanga wina wake ndikadira wanimva anamutenga nzake umaziwa from the scratch amapeza kuti mwinano amacheza ndi seko inayi kuti simampindulira ndinena pano gaya ameneyo wamanga nyumba wagula galimo amachita kunthokoza nzake kuchita kuntamandota ise iwe mene makuziwa ine nimaona ngati kuti mwina nditayisa nthawi yanga koma iwe ni munthu wabwino siwe munthu wa nsanje penena maseko awo basi akangokumana timati azikapanga ati arrange aina kama ati arrange katenga atsikana basi sopano tiye naona waona maseko yopanda phindu ndiye pano tenti yang'aneni maseko amene ife angatipindulire maseko amene ife angatipindulire nazoti apati panga business yakuti thamanga apa ndio tukatani ukapeza chakuti kodi anthu ena omaziwa mapanga lo business yamadeya ija mapeza kuti akupindula nayo anthu ena tiujeni tomwe tituchi timene umayika tampunga timene tijati kugulitsa umayika mu nkhuku ndiye kuzowa pano pati tiutuchi timene tijati kuti no pano tupeza kuti umagulitsa ndalama zingati 9000 thumba iti business memupanga ndi business yaikulu okay nini mapanga za nkhuku ndi maziwa nokuti nozimakhala motani eti ndi business yaikulu eti ugulise mwina no matumbaja tingoyerekeza kuti ugulitsa matumba loteni pa tsiku 9000 ni ndalama yaikulu ndio tuzipanga ti ma savings ina yosikhala kuti kutani ugulisa ntchito ina yokutani ukupanga so invest ndio ukagulisa uzipita so katani kukaoda timaoneka ngati tizinthu topanda pake koma ndi business yone yoti ikhoza kukupindulira tili pomwepo pa ujeni pa betting ipo nandraso issue ina ya mwana wina wa chance maisho sanangopita tukwana university uyu wakuchanko uyuyu mwana amene amanidandalira kuti panopa anayamba beti kale and panopa ati mwachikanda mjaini ngongole kwana 5 million chifukwa cha beti and panopa ati inalowa so loan nangasanga ngongole akuvuta ati inalowa loan so yathaso kutani kubetera so amati loan jekalowa amati ayibetere kuti adye zambiri kuti akabweze zingongole zija in the end yamudyeraso ndi panopa ali pa dilemma yopsa amaitopempha keni tandipezere mbusa amene angandipemphere kuti ichi chifukwa ndipita zoti ichi ndi chiwanda then mauza anthu kuti chiwanda cha bet ndi chimodzimodzi chiwanda cha masturbation ndi ziwanda zofanana chiwanda cha uhule zofanana mind you sitikuletsa betting yes sitikuletsa muzibeta responsible akuyenera kubeta moganiza chimene tingalimbikitse nkunena zonena kuti beti suti ndiyoyipa siyoyipa chimene mungaziwe chimene yoli siyoyipa komano ukazitengera kwambiri kwa iweyo ikhoza sokhala yoyipa komano ukamabeta tazibeta moganiza mwanzeru unena zoti okay ndalama iyi ndi ya business ndalama iyi ndi ya padera imene tikuyenera kubetera ndalama iyi ndiyoyenera kuti tigulire zokudya pakhomo sungatenge ndalama yokuti ufuna kugulira chokudya pakhomo kuti ukabetere usapange zimenezo ndiye kuti ngati uli ndi kamkazi pakhomo watenga ndalama ija tingoizo ndi 5000 watenga ndalama ija umafuna kugulira ufa wayibetera chakudya ndoti mkazi ni mwana agona ni njala uzipanga plan 10000 uigawa kuti okay ka 2000 kandibetera 8000 eyi ndiye kuti ndipangireza pakhomo strategy yabwino ngamudya so 2000 usapitirire kuti ayi mwina ndiye sei mwina iso ndidya basi that's how anthu tete mulangize so nyamata amene ali pa school makolo ako akupasa fees yofuna ukabetere fees usatenge fees yako ndikubetera mudoko sumagwira tenga kandalama kako kamene wewe ukuseweretsa kaya mwina upanga ka business kena kake kokuti ungoseweretsa tengera kamene kokubetera beti siyo option of course musambe ntchito kuti muli ndi ndalama ina ya spare amaswana yochita mwana amasungira mwana school sakwenera kuti azibeta amasungira imakhala soti kwathandizira nthawi zina zake amasungira anyamata anja amakhala kuti akusungira kandalama kena kainde siti kutani siti kuletsa okay fine apapa ndikuona ngati kuti mwinano tibwereso tibwerere ukumbuyo girl child timbwerere chifukwa chonena zonena kuti timuthandizeko kumbaliso nayeyo kuti athe kuunikiridwa kuti kodi ma business amene angapange ndiotani wanimva
kuli ma business tambirimbiri timene atsikana girl child ndi angapange tambirimbiri. eti tingoyerekeza kuti aisee wapita eti wakumana ndi blesser wakupatsa kandi 500,000 iwe kumabelo anthu akumakuntha tizovala wanimva akukuntha tizovala ndizija zimapanga pa TikTok umaziwa umavala ndi kuti ukanena kandi 6,000 6,000 kaya chani timene ndijati tikumabweretsa ndalama ine nakalabeka business ndingwapasa mwachangu nthawi yadithira yeah. atsikana panopa ulibe china chilichonse iwe ulibe chilichonse kuti ulibe ndalama even mulimbi muja mulilongwe pali mashopo ena ake makhala zovala mmene muja amazika mwina zovala kuoda mwina chovala chagulisa 30,000 iweyo thopita ukazijambula zimene zijazo kuyika pa status pa uya kuti chovala chi 36,000 iji umakuyika pokena kake iwe uzinena munthu ja ndipaseke chani atha utamayera ndilatolo ndrama ija upita ukagula ujenija kandrama kanonga katasalire pamwambako ukatenga amene ukuseva ukatoka amene basi kuti kwambiri amateki models amene muona zoyamba kwaenderawa imakhala imene akanguchambula tizithuzaika pa status sizoni zina makhala linazo yayi auza anthu apasa ma deposit ajampasa ma deposit mwina anthu 10 atenga zimene jakagula zovala zija agulisa anthu azapasa anthu aja akuapasa ndalama basi kamene takapeze pamwambako wayambira business ize panopa ma business ndambirimbiri koma zomati muziwerenga malata mmakomomo ndalama chogonacho zikuphani chimene tingalangize apa nkomalizira tikukwangula iti chimene tingalangize ineyo girl child ndalama sitipanga chogona komanso ndalama yako imakupatsa ulemu ziwa kuti ulemu wako ndiofunikira ngati iwe mtsikana mnyamata sayaluka kwambiri amene amayaluka ndi mtsikana so ziganizire izi zakupanga affect kutsogolo